hopsti. Õues on küll juba suvised ja päikselised ilmad, aga see ei tähendaks, et ei võiks vähemalt korraks kinno minna. See on Duubel, Eesti kõige ägedam filmisaade. Räägime filmidest. You've run from foster homes in 6 counties. I can take care of myself. Hoiatus, tegemist on koomiksi filmiga. DC on juba ammu otsinud seda ühte kangelast, kes ei oleks Batman, kes suudaks vastu astuda Marveli ülemvõimule. Jah, Wonder Woman oli progressiivne ja Aquaman ei olnud kõige kohutavam rämps, ent sellest hoolimata on nendes suurim saavutus seni olnud lihtsalt keskpärasuse piiri ületamine. Shazam aitab hädast välja. 14-aastane Billy Batson on täiesti tavaline poiss, kuni päevani, mil iidne võlur talle supervõimet kingib. Vaid ühe võlusõna, Shazam, abil muutub Billy kõhetust poisiklutiks Supermanist tugevamaks superkangelaseks, kes peab nüüd hakkama saama nii maailma päästmisega kui ka teismelise poisi igapäeva probleemidega. Osades Zachary Levi, Asher Angel ning Mark Strong. Nii kriitikud kui ka vaatajad on ühel meelel. Shazam on suurepärane. Rotten Tomatoes skoor 93% Certified Fresh ning IMDb 8,1. You're dead. Sorry about your window, but you're welcome for not getting robbed. Oh hey, sup, I'm a superhero. Hauatagust elu pole olemas. Või kas ikka vastab tõele? In the woods today, LA discovered a charming little landmark. The pet cemetery. Place to bury our pets and remember them. It seems scary, but it's not. Stephen Kingi samanimelisel romaanil põhinev Looma surnuaid räägib loo perekonnast, keda tabab üks tõeline katastroof. Pereisa ei suuda aga saatusega leppida ning otsib abi kõrgematelt jõududelt. Nagu hirmuäratavatele stsenaariumitele kohane, ei lähe mitte miski plaanipäraselt ning nii tulebki üsna pea hakata maksma hinge hinda. Tegemist ei ole esimese korraga, mil Kingi antud romaan kinolinale on jõudnud. Vaatamata ka sellele, kas varem ollakse algmaterjalidega kursis või mitte, tundub kogu kompott üpriski kesine ning etteaimatav. Ainsad momendid, mil vaataja unest äratatakse, leiavad asetänu nendele samadele klassikalistele, klišeelistele hetkedele, kus keegi teeb valju häält. Osades Jason Clarke, John Lithgow ja Amy Simetz. Kuigi tegemist on suhteliselt igava ning mitte midagi ütleva filmiga, on kriitikute hinnangud üpriski positiivsed. Ja seda üllatuslikult. Rotten Tomatoes skoor 82% ning IMDb's pisut vähem 6,9. We have a second chance. Sometimes dead is better. Lisaks jõuvad värskelt kinno ka komöödia Rannaparm, komöödia Kaine autojuht ning animatsioon ja tõenäoliselt ka komöödia Miniskiul mutukad seiklus Kariibidel. Vist. Samuti algas Viljandi komöödiafestival Vilkom, mis kestab kuni 7. aprillini. Mine vaatama! Ja see oli Duubel, kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau!